Peb noj mov, tsis no yog noj mov. Peb noj puas hmo no yog ces tag kis peb mam li mus noj tom tsev noj mov na. Hnub no yog peb tua nyuj los peb noj mov na. Pem no yog Thawj, Txoov Neeb, Liab Tsheej, Txoov, Tsiab Vaj. Ua tiag tias thaij tav zoo no sav. Thaij hnub koj thiaj pom nyab. Nyab Hawj, noj mov nyab Hawj. Noj mov los. Noj mov, noj mov. Noj niam yeeb pov tsis mus nrog lawv noj. Noj thiaj, sawv daws noj thiaj qab. Tsoom ntshai tsam rog. Sawv daws thaij nqaij tso. Thaij nqaij no puas tau ne? Thaij nqaij tau los? Thaij ces hnub tso rau hauv es koj cov me nyuam saib kawg, koj cov duab nram peb thaij nram ib los. Koj pom mas, koj tau pom. Koj tau pom. Koj yeej nug tas li kuv cov duab pawv tas, kuv coj nram kuv niam tais lawv cia li pawv. No hais cov peb tso rau YouTube koj pom cov hauv. Kuv tsis pom, kuv cov duab thaum kuv muab tus los kuv muab tso niam tais lawv kuv los kuv tsis nqa los. Cas tsis nqa na? Tub koj lub npe cas tub? Lis Kub tiag yom? Ua poj tsis nco qab thiab ntuj. Nyab, mus noj mov tso. Yeah. Or Leeks. I'm gonna go by Leeks or Joe John. JJ. Joe John. What is that? Joe John. Yeah, Joe John. JJ. Oh, JJ, cool. That's my assumed name. You gotta tell us what you prefer so we can call you the right name, man. Oh. Oh, picture time, picture time, let's go. Cool, picture time. Mus lawm, mus lawm. Picture time. Let's show them who's the one working hard. Mus na, lwm hnub tsis pom nej na. Me tub. Tus me tub no tuaj thaij duab. Los, los, qheb mas, qheb qhov rooj. Qheb qhov rooj. Los, ne. Go right there. Right there. Yeah, right there. Cov txiv tub, sob txiv tub no.